Bienvenidos a todos chicos y chicas a un nuevo video para el canal. Y bueno chicos, hoy aprenderán dos trucos con una fogata y les enseñaré cómo hacerla. Y sin nada que decir, perdón chicos, me confundí. Antes de empezar con el video les voy a recomendar una app llamada Graba tu pantalla. Esta app sirve para ser youtuber. También sirve para hacer tus propios videos y te va a aparecer un triangulito como lo ves en pantalla. Y chicos, chicas y chicos y chicas y jóvenes, adolescentes, padres, hijos, madres, comencemos. Se puede instalar desde Play Store y se dejaré acá abajo en la descripción. Y bueno, sin más que decir, comencemos. Y bueno chicos, el primer truco es así, con fogata. Después nada más así, colocar otras fogatas. Y bueno, como así es hacer un puente. Se van a necesitar poner otras bloques. Así de esta manera van así. Luego vamos a poner agua para las fogatas. Después solo tienen que quitar el agua. Ay, chicos, pues me complica. De esta manera es un puente. No es tan difícil ni tan complicado. No te cuesta nada. Cuesta ni a ratonera de tu mamá. Bueno, vamos con el siguiente truco. El siguiente truco es que si pones dos botones, el humo de la fogata se cancela. Porque me dicen, ¿por qué tienen que hacer dos? Pues aquí, si rompemos el humo vuelve, pero si ponemos otro botón, piense que era... Si ponemos otro botón, el humo se cancela. La verdad es muy bien porque si ponen así. También si tienes un bloque y lo pones, pues va a salir el humo. Y si pones otro bloque, pues el humo se cancela. Porque se dicen, no sale humo, es porque están los bloques arriba. Así de esta manera con los botones no te van a juzgar tus amigos. Vamos con el siguiente truco. Bueno chicos, este es el más fácil de todos, que consiste en romper un bloque y colocar una fogata. Esta es una manera de traer a tus amigos, de que solo pones así el humo y le pones una TNT. Así como que significa que la TNT está a punto de explotar. Imagínate que le pones esto a tu amigo. En su caso iba a decir, está a punto de explotar. No tanto.
es una fogata. Wow. Lo que tonto tú. Bien. Ahora vamos al siguiente truco, que es craftear la fogata. La fogata se hace con bloques de árboles, puede ser cualquiera, tallados, con palos y con carbón vegetal o carbón. Lo primero que tenemos que hacer es poner aquí bloque de carbón, poner. Fíjense, ahí está. Poner los bloques así y poner palos aquí y aquí. De esta manera crafteas la fogata. La verdad es que está muy fácil, solo aprietas aquí, te da la fogata. Y solo la pones pues con... Deja romper todas estas fogatas. Siguiente es poner que se puede cocinar en la fogata, si no fuera una fogata cualquiera. Y lo que necesitamos es poner una, y puede calentar 4 pollos a la vez o comida, pero se tarda en 15 segundos en hacer el pollo, y pues que queda muy bien si haces un campamento o haces cualquier otra cosa. En la calle van como de 10 segundos. 11, 12, 13, 14, 15. Y como ven, te suelta el pollo cocinado. La verdad está muy bien. Y pues bueno, chicos, hasta acá el video de hoy. Si te ha gustado el video, no olvides darle like, suscribirte, sígueme en Twitter. Adiós.